Good afternoon, everybody. I will start to talk in English after that. My friend Peter will translate my Portuguese to German. I think it's best to understand, okay? And first of all, I'd like to say it's such a pleasure being here in Stuttgart. And I like to thank Professor Werner to invite Carlos and me to stay here in this event. It's such a pleasure being here. I have a friend of mine in Brazil. He said exactly this: Paulo, if you want to be a good speaker, you have to follow 3 rules. First of all, you must speak loud to be listened. You must speak clear to be understood. And you must speak briefly to be applauded. So, I try to be briefly to be applauded at the end, okay? It's a commitment. Okay, thank you very much. I divide my speech in 3 parts. The first part, I'll talk about me, what I like, things that I do, where I'm from, joking. I'll talk about my institution. I'll talk about EL. The second part, I'm talking about innovation itself. And the third part, I'm talking about the partnership between EL and SAIB. I invited my friend Peter to be with me because from now on I'm talking in Portuguese and he's translated to German. And he talked to me, please, Paulo, speak slow, because when you start to talk in Portuguese, you talk fast. So, okay, I will speak slow in Portuguese, okay? Thank you. Ok, vamos lá. Eu trabalho no Instituto Evaldo Lodge. Paulo Moll arbeitet im Institut YEL, Evaldo Lodge, que faz parte do sistema indústria no Brasil. Dieses Institut ist Part von dem Sistema Industria, also von dem Industriesystem, wie wir es nennen, in Brasilien. A Confederação Nacional da Indústria tem como objetivo principal promover a competitividade da indústria brasileira. Das prinzipielle Ziel des brasilianischen Industrieverbandes ist, die brasilianische Industrie natürlich kompetitiv zu halten und zu fördern, kompetitiv zu bleiben. Ich denke, das ist weltweit so. E esse é um objetivo fundamental, principalmente agora, porque a participação da indústria no PIB brasileiro tem reduzido dramaticamente. Dieses Ziel wird immer stärker verfolgt, weil die Teilnahme der brasilianischen Industrie an dem brasilianischen Bruttoinlandsprodukt geht zurück. Das heißt, der brasilianische Industrieverband hat die große Herausforderung, die Industrie wieder stark zu fördern. E dos caminhos para desenvolver a indústria brasileira, a produtividade e a competitividade da indústria brasileira é exatamente seguir o caminho da inovação. Und einer der Wege, die brasilianische Industrie wieder weiter fördern zu können, ist eben Innovation, was wir heute schon den ganzen Tag auch gehört haben. O sistema indústria brasileiro ele comporta 3 casas. Uma, 3 casas. A primeira é o SESI, que é responsável pelas questões basicamente ligadas à educação fundamental e à saúde. Der brasilianische Industrieverband, der teilt sich auf in 3 große Häuser. Wir sehen es hier. Wir haben zuerst das SESI. Das ist die Organisation, die sich um Lebensqualität und soziale Versorgung der Industriearbeit kümmert. A segunda é o SENAI. O SENAI é responsável pela educação profissional dos trabalhadores no Brasil. Die zweite Organisation ist SENAI. SENAI ist verantwortlich für die technische Ausbildung der Industriearbeiter. O SENAI é a maior instituição brasileira de ensino profissionalizante e tem parceria com o Instituto Fraunhofer, aqui da Alemanha. SENAI ist die größte brasilianische Ausbildungsinstitution für technische Ausbildung und hat eine starke Kooperation mit der Fraunhofer Institut hier in Deutschland.
E o terceiro instituto é o Instituto Evaldo Lodge, do qual sou superintendente, que tem o objetivo de realizar a parceria entre universidade e empresa. Und das dritte Haus ist YEL, wo Dr. Paulo Moll arbeitet. Und das Hauptziel von YEL ist die Zusammenarbeit zwischen brasilianischen Universitäten und der brasilianischen Industrie. E nessa parceria entre universidade e empresa, o tema principal da pauta é tratar de temas ligados à inovação. Então, passo para a segunda parte da fala. Okay, wollte nur kurz das brasilianische Industriesystem vorstellen und kommt jetzt gleich zum zweiten Teil, wo es prinzipiell ums Thema Innovation geht. Em 2008, no Brasil, foi criada esse movimento chamado Mobilização Empresarial pela Inovação. In 2008 wurde diese brasilianische Offensive für Innovation gegründet. Havia diagnóstico, inclusive com consultorias internacionais, que mostravam o seguinte: embora os empresários brasileiros eles considerassem e avaliassem inovação como um tema fundamental, havia muito pouca ação efetiva para a inovação no Brasil. Es wurde damals durch internationale Berater eine Studie durchgeführt, eine Diagnostik, also eine Ausarbeitung durchgeführt, und es wurde festgestellt, obwohl die brasilianischen Unternehmer Innovation für ein zentrales Thema halten, gab es sehr, sehr wenig Aktion, um Innovation wirklich vom Begriff in die Tat umzusetzen. E era tema importante porque o Brasil passa por alguns desafios que precisam ser superados, e a inovação é a resposta. Und das ist natürlich ein zentrales Thema in Brasilien. Wir haben sehr, sehr viele Herausforderungen und Innovation ist eine der zentralen Themen und auch Lösungen für viele unserer Probleme. No caso do Brasil, o Brasil é um país de dimensão continental, é um pouco menor do que toda a Europa, tem 200 milhões de habitantes e os desafios e as oportunidades são muito grandes. Brasilien ist ein kontinentales Land. Wir sind ein bisschen größer als das komplette Europäische Union. Wir haben 200 Millionen Einwohner und deshalb haben wir auch kontinentale Herausforderungen. E os problemas também são continentais. Und unsere Probleme haben auch kontinentale Ausmaße. O Brasil é um país que recentemente ele trouxe nos últimos 10 anos quase 40 milhões de pessoas para a classe média, saíram da pobreza para a classe média. Brasilien hat in den letzten 10 Jahren durch seine Politik ungefähr 40 Millionen Menschen aus der Armut in den sogenannten Mittelstand gebracht. Das heißt, es wurden aus der Unterschicht 40 Millionen Menschen in die Mittelschicht gebracht. Tem uma piada no Brasil que diz que uma argentina nasceu no Brasil na classe média. Como que é? Existe uma Argentina, 40 milhões de pessoas, uma Argentina entrou na classe média brasileira. Okay, es gibt so einen kleinen Joke, das heißt also, eine Argentinerin lebt in Brasilien jetzt in der Mittelschicht. Das ist so mehr für brasilianische Verhältnisse abgestimmt. Então, o mercado interno brasileiro ficou muito forte e é muito seletivo. Durch dieses Phänomen wurde der interne brasilianische Markt sehr stark und wir haben somit einen sehr, sehr starken Binnenmarkt. Okay. E nesse cenário, onde existem mais pessoas e elas são mais seletivas, você precisa criar cada vez mais condições para produzir mais e melhor. In diesem Szenarium, wo wir also einen größeren Binnenmarkt haben, die Leute besser gebildet sind und selektiver werden, brauchen wir als eine Antwort, dass unsere Industrie besser und mehr produzieren kann. E aí o cenário de inovação ele entra pela porta da frente no Brasil. Und somit kommt das Thema Innovation durch die Vordertür nach Brasilien. Ninguém falava de inovação no Brasil até 10 anos atrás. In Brasilien hat man bis vor 10 Jahren eigentlich überhaupt nicht über Innovation gesprochen. Also es ist ein sehr, sehr neues Thema. E hoje está em qualquer anúncio de qualquer produto. Heute spricht man in jeder Zeitung, in jedem Gespräch, in jeder Diskussion spricht man eigentlich über Innovation. Okay. Especificamente sobre inovação, o Brasil é um caso um pouco diferente porque a agenda ela é muito centralizada nas universidades e um pouco menos nas empresas.
In Brasilien speziell ist das vielleicht ein bisschen anders als sonst auf der Welt. Das Thema Innovation ist immer noch sehr, sehr stark in der Universität und weniger in der Wirtschaft als bei den Firmen. Então, no Brasil existe conflito pouco mais forte que eu vejo em outros países entre universidade e empresa sobre o tema inovação. Dadurch gibt es einen bestimmten Konflikt bei dem Thema Innovation zwischen Universitäten und der brasilianischen Wirtschaft. Porque são abordagens diferentes. Quer dizer, na universidade se trabalha muito a questão da pesquisa científica e a inovação em si é quando um produto tem valor de mercado, que é o que a empresa está de fato interessada. Ja, wie wir das schon auch heute gehört haben, in der Universität arbeitet man mehr mit akademischen Ansätzen. Und wie wir wissen von Herrn Dr. Veits und von Herrn Schumberger, Innovation ist wirklich Innovation, wenn es in der Kasse klingelt. Das heißt, es gibt einen sehr, sehr starken Konflikt zwischen dem akademischen Ansatz und der Umsetzung, wo man wirklich innovative Produkte in den Markt bringt. Então, a mobilização empresarial pela inovação, embora possa parecer óbvio aqui na Alemanha, mas no Brasil foi uma mudança nesses últimos 10 anos que trouxe, de fato, a inovação para tema fortemente empresarial. Und dadurch wurde diese Offensive für Innovation, das vielleicht in Deutschland ein ganz natürliches Thema ist, aber in Brasilien nicht so ist, hat diese Offensive dazu geführt, dass in den letzten 10 Jahren das Thema Innovation mehr und mehr in die brasilianische Wirtschaft kam und an die großen Unternehmen, an die großen und mittelständischen Unternehmen. Na mobilização empresarial pela inovação, tivemos algumas premissas básicas. A primeira é que a agenda de inovação, embora ela tenha evoluído, ainda tem muito o que fazer. Eu vou falar pouco sobre a agenda de inovação. Für diese Offensive wurden einige Prämissen aufgestellt. Und die erste Prämisse ist, dass es gibt jetzt eine Agenda, eine formelle Agenda für Innovation, aber es muss noch sehr viel getan werden in Brasilien. Para vocês terem uma ideia, no Brasil até 2004 não era permitido recursos públicos serem aportados diretamente às empresas. Als Beispiel sagt bis 2004 war es verboten, dass öffentliches Geld an brasilianische Firmen kam. Das heißt, es gab keinerlei Weiterentwicklungspolitik für die brasilianische Wirtschaft in dem Thema Innovation bis 2004. Os recursos eles saíam do governo, iam para institutos de ciência e tecnologia, só então poderiam ter as empresas. Há 10 anos apenas que os recursos podem ir diretamente. Esse é avanço, mas é avanço tardio. Das heißt also, bis vor 10 Jahren gingen die ganzen Fördergelder an Forschungsinstitute und diese Forschungsinstitute konnten dann an die Firmen oder mit den Firmen zusammenarbeiten. Jetzt ist es anders. Das ist zwar eine Neuerung, eine Verbesserung, aber eine sehr, sehr späte Verbesserung. Das heißt, wir sind einfach zu spät dran in diesem Sinne. Outro exemplo de mudança importante que está a caminho, está longe ainda de ter final, mas está a caminho, é a questão ligada a patenteamento de produtos da biodiversidade brasileira. I think it's difficult to translate. Ein anderer sehr, sehr großer und wichtiger Themenbereich ist die Biodiversität und Patente, die mit Biodiversität zu tun haben. Wir haben sehr viel Biodiversität, wir haben aber sehr, sehr wenig Patente und sehr wenige juristische Sicherheit in diesem Bereich auch. O Brasil, por exemplo, tem 20% da biodiversidade de todo o planeta e quase não se pesquisa ou se inova a partir dessa riqueza. Wir haben circa, das sind also internationale Zahlen, 20% aller Biodiversität ist in Brasilien. Wir haben aber kaum Forschung oder kaum Patente in dieser Hinsicht. Das heißt, es wird nichts getan in Richtung Innovation für das Thema Biodiversität. Isso acontece em grande parte porque uma empresa, quando vai pesquisar produtos a partir da biodiversidade, ela tem que pedir autorização ao governo para fazê-lo. Das hängt damit zusammen, dass wenn jetzt eine Firma zum Beispiel Forschung treiben will in dem Themenbereich Biodiversität, muss die brasilianische Regierung Erlaubnis dazu bitten. Essa é uma das mudanças que a mobilização empresarial pela inovação busca, fazer com que a pesquisa no Brasil, principalmente na área de biotecnologia, ela seja liberada.
Das ist zum Beispiel ein Ziel dieser Offensive, dass diese Offensive dazu beiträgt, dass solche bürokratischen Verfahren eingestellt werden und dass zum Beispiel alle Forschung, was mit Biodiversität oder Biotechnologie zusammenhängt, so direkt von den Firmen betrieben werden kann. Outras pesquisas no Brasil, elas são fronteira no mundo, principalmente ligadas a questões de energia, extração de petróleo em águas profundas, e pesquisas também ligadas à produção agropecuária, principalmente em áreas tropicais. Andere große Themenbereiche in diesem Sinn sind zum Beispiel alles, was mit Öl zu tun hat, also auch Ölvorkommen in tieferen Bereichen. Was ich falou? Agricultura em áreas tropicais. Und Agrobusiness in tropischen Bereichen. Então, o cenário para a inovação no Brasil é efervescente, tem um caminho enorme a percorrer, talvez um dos países com a maior possibilidades e oportunidades de ganho, mas existem riscos ainda que a mobilização empresarial pela inovação busca contornar. Das heißt also, wir haben noch einen großen Weg vor uns, wir haben riesengroße Möglichkeiten, vielleicht eines von den Ländern mit den größten Möglichkeiten, aber wir haben auch riesengroße Herausforderungen und diese Offensive für Innovation in Brasilien sucht eben nach Lösungen, um diesen Weg zu verkürzen oder diesen Gang zu beschleunigen. Quais são os principais desafios da inovação no Brasil? O primeiro deles é fazer com que o tema de inovação seja um tema da alta chefia, do alto executivo brasileiro. Also einige Herausforderungen, Sie sehen es hier vor sich. Die erste Herausforderung ist, das Thema Innovation als Priorität für unser Top-Management zu machen. Wir haben noch nicht, unser Top-Management in der großen Industrie ist das Thema Innovation noch keine Priorität. Então, quando começamos o movimento, quem participa do movimento são os presidentes das empresas, realmente o presidente ou o vice-presidente. Aliás, tem muitas empresas que são de origem alemã que fazem parte da nossa mobilização. Wo wir also wo die Offensive gestartet hat, haben wir also so vereinbart, dass die größten brasilianischen Firmen, einige von diesen Firmen sind deutscher Herkunft natürlich, nur die Präsidenten oder die CEOs teilnehmen. Das heißt, durch diese Maßnahmen wollten wir wirklich die erste Linie, die erste Führungskräfte, die obersten Führungskräfte mit dem Thema Innovation konfrontieren. Outro objetivo, outro desafio da inovação no Brasil é fazer com que exista uma cultura de inovação que permeie todas as instituições no Brasil. Die nächste große Herausforderung ist es, eine Art Innovationskultur in den brasilianischen Firmen einzuführen, kann ich vielleicht sagen. Also die Innovationskultur überhaupt in Brasilien zu schaffen. Porque não só as empresas precisam ser mais inovadoras, como o governo precisa ser mais inovador, os institutos de ciência e tecnologia precisam ser mais inovadores, os bancos de desenvolvimento todos precisam ser mais inovadores. Also nicht nur brasilianische Firmen müssen innovativer werden, unsere brasilianische Regierung muss innovativer werden, unsere Forschungsinstitute müssen innovativer werden, unsere Förderungsbanken, die großen, die Weltbank und sonstige internationale Banken müssen innovativer werden. Also wirklich eine Innovationskultur in Brasilien, die Form, in holistischer Form einfach zu schaffen. E já começamos, a partir da mobilização empresarial pela inovação, já darmos resultados. Por exemplo, esse ano foi assinado uma forma de financiamento diferente à inovação que é promovida a partir da Embrapi. Durch diese Offensive haben wir bereits erste Resultate, die Innovation in Brasilien zu fördern. Wir konnten vor wenigen Monaten einen Vertrag unterschreiben für die Embrapi. Das ist eine Regierungsagentur, die jetzt für Innovation in Brasilien zuständig ist. Para o Brasil, a inovação a partir do momento em que o recurso para a inovação é liberado antes de fato se ter a demanda empresarial. Então, a partir de demandas empresariais, as empresas vão até esses institutos, já têm recursos garantidos para fazer inovações no Brasil. Inovações não só incrementais, como radicais. Das heißt, wir haben jetzt Regierungsgelder zur Verfügung. Wenn die Firmen jetzt Innovationen haben, können sie sich an diese Institutionen wenden, können diese Innovationen vorstellen. Es gibt bereits Finanzierungsmöglichkeiten, um diese Produkte dann wirklich zu schaffen. Outro ponto importante na inovação é com relação à formação dos nossos profissionais, principalmente engenheiros.
Ein anderer wichtiger Punkt ist die Ausbildung der brasilianischen Industrie, prinzipiell Ingenieure. Bem diferente aqui da Alemanha, o perfil da nossa mão de obra no Brasil ela é mais voltada para ciências da humanidade do que ciências exatas. Im Gegenteil vielleicht zu Deutschland ist unser Profil, unsere Landschaft also viel mehr für Human Scientists ausgerichtet als auf mathematische oder, wie sagt man in Deutschland dazu, technische Science, ja, also technische Felder. E esse é um objetivo e criamos uma estrutura que é um produto, na verdade, que a gente chama de Inova Talentos, que tem o objetivo de trazer os engenheiros para dentro das empresas. Por que isso? Porque, na verdade, grande parte dos mestres e doutores, principalmente em engenharia no Brasil, eles estão como professores universitários, quando o ideal seria que eles estivessem nas empresas gerando inovações. Aus diesem Grund wurde ein Projekt gebildet, das heißt Innova Talentos. Ich werde das im Anhang vorstellen, wo das Ziel ist, die guten Ingenieure in die Firmen reinzukriegen. Heute sind die Ingenieure, die einen Mastertitel haben oder einen Doktortitel haben, meistens an Universitäten oder an Forschungsgesellschaften und nicht in den Firmen. Unser Ziel ist also unter anderem, Ingenieure in die Firmen zu kriegen, sodass wir innovative Produkte bekommen. E esse projeto é um projeto importante e ele terá uma parte dele, uma parceria com a SAIB aqui na Alemanha. Und das ist natürlich ein sehr wichtiges Projekt für uns, diese Innova Talentos. Und unter anderem haben wir hier eine Partnerschaft mit SAIB, um dieses Projekt gemeinsam abzuarbeiten. Como funciona Inova Talentos? Basicamente, as empresas que têm projetos empresariais, que fazem inovação, elas vão apresentar os seus projetos de inovação e os alunos serão selecionados, serão recrutados nas universidades para trabalhar nesses projetos empresariais nas empresas. Wie funktioniert Innova Talentos? Im Prinzip stellen die Firmen ihre Innovationsprojekte vor und es werden dann an der Universität Studenten ausgesucht, die diese Projekte für die Firmen abarbeiten. A ideia é que esse colaborador, esse bolsista, ele fique 12 meses desenvolvendo o trabalho e, ao fim desse primeiro ano, alguns dos bolsistas serão convidados a fazer um segundo ano em que teria um treinamento. Esse primeiro ano de treinamento é com a Universidade de Harvard. O segundo ano seria aqui na Alemanha, com a Steinbeis, para ter uma dupla certificação. Seria certificado aqui na Alemanha e também seria certificado lá no Brasil. Also die Idee ist, dass diese Studenten Fördergelder bekommen, dass diese Studenten ein Jahr lang in den dementsprechenden Firmen arbeiten, ohne innovatives Projekt ausarbeiten. In dem ersten Jahr bekommen die Training unter anderem von der Harvard University und unsere Idee ist, die besten Studenten dieses ersten Jahres auszusuchen, einen selektiven Prozess zu machen, die dann im zweiten Jahr einen Master, die da eingeladen werden, einen Master of Science bei Steinbeis, SAIB zu machen und dass wir dann die besten Studenten, die das Projekt ausgearbeitet haben, das innovative Projekt ausgearbeitet haben, im zweiten Jahr, dass sie einen Mastertitel bekommen und einen MBA-Titel in Brasilien. Okay. Isso? Passar? E por que escolhemos a Steinbeis, a SAIB, como parceira? Em grande parte porque temos os mesmos valores, tanto o IEL no Brasil quanto a SAIB aqui na Alemanha. Warum hat IEL und der brasilianische Industrieverband Steinbeis SAIB als Partner ausgesucht? Als ersten Grund, weil wir im Prinzip die gleichen Werte haben und weil wir im Prinzip die gleiche Philosophie haben. Also Evaldo Loidi war auch ein Vorreiter für Entrepreneurship in Brasilien. Somit hat das Institut Evaldo Loidi und Steinbeis SAIB im Prinzip die gleichen Werte und die gleiche Philosophie. Não só a mesma filosofia, como também trabalhamos para o mesmo cliente, que é a indústria, e temos os mesmos objetivos que são ligados à competitividade industrial. Nicht nur die gleichen Werte und die gleiche Philosophie, wir arbeiten auch für die gleichen Kunden. Unsere Kunden ist die Industrie und unsere Hauptaufgaben sind im Prinzip, unsere Industrie zu stärken, wettbewerbsfähiger zu machen und die Innovation zu fördern. No, you can. E, por fim,
O projeto ele vai ser detalhado posteriormente. Nesse momento estamos desenhando o projeto. Eu posso dizer que é um prazer trabalhar em parceria aqui na Alemanha. Okay. Wir sind derzeit dabei, das Projekt auszuarbeiten. Es ist ein sehr komplexes Projekt. Es geht also um ca. 1000 Kandidaten, die bei diesem Verfahren teilnehmen werden. Und ja, es ist mir ein Vergnügen, mit Deutschland und mit Cybit zusammenzuarbeiten. And I think I talk in Portuguese, inspiring you to talk in Portuguese, because it's the language of the world, yes? It's kidding, it's funny, because whenever I talk, I'm Brazilian, they start to talk Spanish. But no, I don't speak Spanish, I speak Portuguese. Portuguese, yes, no. That's a common situation that I make. So thank you. That it's a briefly resumo, a briefly speech that I talk about innovation. I stay with this topic for such a long time. So any questions you have, I will have a great pleasure to talk with you. So it is nice to stay with you. Okay, thank you.